Ndza mi perisa hinkwenu mahungu mtisela hi Drive Ndlovu kusuka exivandlenikulu xa Park Village, hungukulu leri fambaka emahlweni. Vadyondzi kumbe vaakatiko va Park Village va admitiwile exibedhlele hikokwalaho ka xihleko xa un'wana wa vadyondzi loyi a tshamaka na vona Park Village vito ra yena ku nga Phathu. Xihleko xa yena xi khomise vanhu vo tala ti-heart attack, van'wani va tikumekile va balekile va gijimela Limpopo na Mpumalanga hikokwalaho ka ku chava xihleko xa yena. Xivutiso lexi nga va kona i ku ri xana Baptista u titwa njhani hi xihleko lexi tanihiloko va tshama va ri vambirhi. Baptista u hlamulile a ku yisa mahungu emahlweni. Loko van'wani va vadyondzi va karhi va rilela tibazi, kambe un'wana wa vadyondzi loyi a karhi a tiphina kwale matini a karhi a famba hi xikepe a vulavula a ku we are drinking the wines and cruising the boats. A hi mutweneni loko a karhi a bika. Hi ta ya emavhengeleni laha hi nga ta twa un'wana wa vayimbeleri va Park Village a karhi a hi phefomela nghoma. Loko hi vuya hi ta mi tivisa hi ta mahungunkulu lama landzelaka. Roll up, it's a spaceship talk. Hey, roll up, it's a spaceship talk. Dallas push ang amanda, but now we bless these hoes. Daily balls, they never thought we get these scores. Punuk elevator, that's why now we bend these joint niggas. Stay back, cause you won't get this long. She's a bakala bomile, cause I bend these balls. Drag these dogs, I pass all these same niggas. Manjang diesel, I pass. Kuna jaha leri va ngo i Josia kwala xivandlenikulu xa Park Village. Swi vavile majaha ya Park Village hikwalaho ka vungwendza bya Josia ku veni va zile va mi yisa enyangeni ku ya phahla timhaka ta yena. A hi tweneni nyanga ku ri yini hi mhaka leyi. A hi pfumeleni hinkwerhu ku ya kanakana byeli andlela hi vona basile kambe loko fika ka Josia ku ni nkingha hi fanele tshamisa se xela fort hi vitana va ka n'wina ya swi vona ba masini a ntirho wa famba maramala wu yi kume hi loyi a nga le ndzhaku wa vilela nkosikazi la mtindenda wa sona i swona timhaka ta nongosi a swi fambi kahle. Swa swinavetiso u nga va u tshamile rumini ya wena u twa ku hisa kumbe u navele swinamunambu swiwitsi kumbe nhloko yi nga endli swona u navele swidzidziharisi. Hi vula swona hi ku gijimela kona ebuilding 3 laha u nga ta kuma xiphaza ekusani na switepisi u nga tikumela Kingsley ya wena hi 12 wa marandi. Swinambunambu u nga swi kumaka hi mpondo ntsena naswona swiwitsi swi kona 30 cent ku ya henhla. Tinandzikiseni vaakatiko va Park Village nakona loko u twa nga ku u navele swa ti-Sunday course u nga gijimela Shoprite u ya xava rhayisi, tamatisusu na mayonasi. Loko u swi hlanganisile swilo leswi swi nga ku nyika swo dya swo tsakisa swinene. A hi yeneni kona eka ta mitlangu xipano xa Afrika ta mitlangu. Hi twile leswaku Moses u lava ku siya xipano xa Park Village FC hikwalaho ka ku veni i lava madyelo ya rihlaza. Nakona vatlangi va Park Village FC a va yimi na swona. Xiyimo lexi nga le ka xona a xi va tsakisi. Endzhaku ka ku veni va winile 5 wa tigolo eka yin'we ka xipano xona xa Greenways. Swi va vavile swinene loko Moses a ku i la ku huma tanihi coach la nga ha lavi ku khochela xipano xa Park Village FC yena i la ku jela emajelweni ya rihlaza. La yena loko a ku majelo ya rihlaza a ngo vula swo tala kambe a ti hlayela swona swiwitsi swa le ya mampela. Mahungu a ya heli kambe ku hela nkarhi man'wani ta ma kuma nkarhi lowu taka. Dit is die nuus om 7 op SABC2. Goeienaand.